Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya budbar 1 tarík 10 mac 2025-or hóboror surhí. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army re Bangladecór BGB ye modot gorér en hoiyóre Mog bagir torfóttu elan goijjé dé yíanot mazé BGB r torfóttu inkar gorí aiccé dé yíanor hóbor. Japanor hókumotor torfóttu Bangladecót mazé asé dé Rohingya ókkolólla bóli 7.5 miliyon US dholar modot goijjé dé yíanor hóbor. Bormar bútore military kaunsilor dhái loi NUG PDF ókkol loi edde ARSA loi becá-becí hámela ókkol soledde íbat mazé becá-becí military ókkol mora háiye dé yíanor hóbor. Arkan State or bútore Mog bagi e terrorist ókkole Rohingya ókkolóttun ekzonor fisé 5 lak thiañ dóre loiyóre Bangladecót mazé foóñsai dedde yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladec Cox's Bazar kemot mazé asé dé Rohingya ókkolór torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army, RSO, Rohingya Solidarity Organization edde RIM, Rohingya Islami Mahaz e tiní dháiyoré Bangladecór hókumotor BGB r torfóttu modot ar sáñt der en hoiyóre Mog bagi e terrorist ókkolór torfóttu elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA edde RSO e duní dháiyoré Bangladec BGB r torfóttu hámicá modot ar sáñt der en hoiyóre zalem Mog bagi e terrorist gurufór torfóttu misá elzam ókkol diyé dé iín furafuri misá báhana ókkol diyé en hoiyóre BGB r torfóttu inkar gorí aiccé dé yíano zana giyé. Aró endhoilla BGB r torfóttu hoiyé dé añárár uore zeto dhoilla misá báhana ókkol Mog bagi e terrorist ókkolór torfóttu der iín e terrorist ókkolór torfóttu Bangladec loiyóre muúmikká fozzát ókkol ói aibólla bóli er torfóttu hoziya fozzát ókkol gorér en hoiyóre Bangladec BGB ye aros goijjé dé mozin zana giyé. Aró endhoilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde RSO, Rohingya Solidarity Organization e duní dháiye Arkan State or bútore tákiyóre zalem Mog bagi e terrorist ókkolór gáñthi ókkolót mazé endilla mukabela ókkol gorér ar Bangladecór bordarottú Rohingyar nojuwan fuain ókkol farádde nái hoiyóre BGB r torfóttu Mog bagir uore furafuri inkar goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla Arkan State or bútore Maungdaw ar Buthidaung elakat mazé Rohingya baade aró endhoilla oinno dhoilla zati ókkolóre yó Mog bagi e terrorist ókkole zulum ottasar ókkol gorér en hoiyóre BGB r torfóttu uzan er uore furafuri elzam diyé dé yíano zana giyé. Aró endhoilla zalem Mog bagi e terrorist ókkole Bangladecór bordari elaka loiyóre nicá edde yaba aró oinno oinno sis bis ókkol dinottú dine sur hábafe áñçar en hoiyóre BGB r torfóttu elan goijjé dé yíano zana giyé. Aró endhoilla Mog pablik ókkole dinottú dine Bangladecór bútore dhoilla bodhoilla fózzat ókkol gorí aiyér dé íinoré sóolibólla bóli 6 gónthar dóre dhiuthi gorí zaibólla bóli Bangladecór hókumotor torfóttu armi ókkoloré elan goijjé dé yíano Bangladecór Jomuna TVr riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé Bangladec BGBr riport. Bormar Arkan Stetor bútottún Rohingya ókkoloré zalem militeri kaunsilor dhaái loi Mog bagi e terrorist ókkol loi dhoilla bodhoilla zulum ottásar ókkol gorónor zoriya Bangladecót mazé toitta hísafe tákibolla bóli sófor goijjé dé endilla Rohingya refuzi kemot mazé bocobac gorédde endilla Rohingya ókkole hána faní, dabai ocút ar racon fottor ókkol loiyóre dukkór hálotot mazé táka foredde yíanolla bóli gotohaliya Japanor hókumotor torfóttu 3.5 miliyon US dholar WFP World Food Programor hañsé modot goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla Japanor hókumotor torfóttu hoiyé dé Bangladec Cox's Bazar kemot mazé asé dé endilla Rohingya ókkolor racon homi aái zargói dé óito gilé becá-becí hoctor hálotot edde ar ferecanir hálotot mazé zibon zabon gorí za foribóu dé yíanor zoriya Japanor hókumotor torfóttu endilla aró muúmikká Rohingya ókkololla bóli modot ókkol zoruri ódde óito gilé Japanor Prime Minister Ishibar torfóttu modot ar sáñt di zaibou bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla zalem Bormar hókumotor torfóttu zulum ottásar ókkol gorónor zoriya Bangladec Cox's Bazar kemot mazé sáhara loiyé dé endilla Rohingya ókkolor mamalaré muúmikká cántir torof hól gorí zaibólla bóli Bangladecór toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor torfóttu Japan loiyóre miliyóre duniyair hañsé aros goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Japanor riport. Bormar bútore militeri kaunsilor dhaái loi NUG, PDF edde militeri kaunsilor uldha Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhaái ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre militeri ókkolor uore hámela goijjé dé íbat mazé militerir torfóttu 24 zonor uore foijjonto mara háiye dé edde aró becá-becí militeri ókkol zohóm faiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla militerir kaunsilor dhaái loi hámela goijjé dé íbat mazé becá-becí hátiyar ókkol loi faijjé bóliyó NUG, PDF edde ARSA r torfóttu midiya ókkolot mazé hoiyé dé mutabek zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé Bormar NUG hókumotor UN or ambassador Zaw Min Tun hoóde íbar torfóttu UNGA r mitingot mazé dorhás goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla Bormar militeri ókkole decór bútore niukiliyaror projek bañdí zaibolla bóli kucíc gorédde mamala yíanoré ekcon loibolla bóli NUG r UN or ambassador Master Zaw Min Tun hoóde íbar torfóttu dorhás goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ehónor thaimot mazé militeri kaunsilor torfóttu becá-becí cóor ókkol hárai félaiyé dé íinoré USDB hoóde íba Bormar bútore muúmikká hókumot boni aiyé dé óile hári giyói dé cóor íinoré wafes loi zaibolla bóli USDB r dhaái ókkolor torfóttu elan goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Bormar riport. Bormar Arakan state-or bútore Mogor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái AA terrorist ókkole Arakan state-or bútore asé dé Rohingya ókkolottu thiañ loiyóre Bangladecót mazé foóñsai der hoódde yiáno Arakan state-or bútottu ekzon Rohingyaye Arakan Rohingya Television News TV-t mazé ferecanir sáñte riport goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla ehónor thaimot mazé Mog bagi AA terrorist ókkole 450 zonor uore foijjonto Rohingya ókkolore Ferangfur hoóde fara yían bái Laldiyat mazé foóñsai diyé dé éçe bútore bec bák Búdidhong hárir hoiyé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla Mog bagi AA terrorist ókkole Bangladecór uzu foóñsai dibo hoi Rohingya ókkolottu becá-becí thiañ ókkol loiyóre ehón Bangladecót mazé farái nofarónor zoriya Laldiyat mazé entezam gorér hoódde éçe hána faní loi endhoilla becá-becí hoctor hálotot mazé táka forer hoódde yíanor fúañtiyane aró endhoilla ehónor thaimot mazé Mog bagi AA terrorist ókkole Arakan state-or bútore asé dé Rohingya ókkolore becá-becí zulúm ottasar ókkol gorónor zoriya Arakan state-or bútore táki nofari Bangladecót sófor goríbar kucíc gorédde yíano zana giyé. Yían óiye dé Arakan state-or bútore asé dé Rohingya ókkolor ferecanir riport. Hóbor sóiya fúnoya, like, comment, share ar subscribe goróya onora beggúnore Arakan Rohingya Television News channel-or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.